sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Wednesday nga edition. Kapartner niyo hi Ate Daisy, nga didto ka 6 o'clock yana nga kulop. Kumusta kita nga tanan? Kumusta iton nagin tiagi an aton Miyerkules nga adlaw? Pwede na naton suklon. Nagin mabinungahon ba iton aton usa ka adlaw? Nahimo ta ba iton aton mga targets buhaton today? Para diri kuno masayang, ate. Ay, may pa man kuno buwas. Iba na kasi buwas iton petsa, no? So, dapat iton aton mga angay mahuman yana nga adlaw, huhumanon na. Sige, sige. Welcome once again ha aton program. Abrihan ta aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Pinakahiluag hiya, no? Pero waray gasto. Basta may-ada la kamo internet connection. Pero kinahanglan naman balitaw, pumalit kamo kon waray. Kailangan may data aton nga mga cellphone para maka-connect, ano, ha aton naman program. Oo, nga hin iton iyo duman mga cellphone, pwede himuon nga radyo. Iton Radyo Pilipinas Borongan, ngan iba pa nga istasyon. Download la hadton PBS receiver. Ngan build nga iton Radyo Pilipinas Borongan. So, yana, imo kami mababatian ha aton program. Tikang duman kanina hadton pag-abri han aga, iyo liwat adto mababatian, ano? Kon gamiton adto nga application ha YouTube gihapon para aton latest nga mga balita. Radyo Pilipinas Borongan la gihap, ano? Pati ha TikTok. Sige, follow naman kami, i-follow. So, kumusta adton aton mga tikang ha opisina, bisan pa adton mga tikang ha dagat, adton mga tikang ha uma, grabe na aton paso yana nga adlaw, no? As in, nagpapanunubra ada hadton barometro. Balitaw, ano? Kay baga kita hiton summer, kon iton didto Luzon nga area, affected hira, ano, hiton nga bagyo. Kita naman dinhi, ano, sobra hin kamapaso. Pero kuan pa iton hiya, paborable pa iton hiya para hiton mga nagtatanom, ano, hin magkarukalain nga mga produkto ha uma. Mga tanom ha uma. Pero kuno ati pag humay, makuri kuno ada. Oo, pero iyon, an aton nano-notice, ano, damo pa iton aton mga pagkaon, hiton kada tabo, didi ha Borongan, for example, nga tikang pa hiton mga local produce. And siguro naman iton mga produkto tikang ha Oras, bangin liwat mahingadi ha amon. Kaiba man iton mga pasayan, mga kinis, nahingangadi kay ha amon, didi nagbabaligya kay mas maupay didi iton presyo. Mahal-mahal. Sige, malipayon nga pagkarampang. So, bisan kon adi kita hiton aton karisyuhan, sige ha, abri na baya an aton dance floor. Diri magasto kay diri nimo kinahanglan mag-makeup. Diri nimo kinahanglan hin bag-o nga bado, no? Diri nimo kinahanglan ngani pumarigo para maging ka-partner hiton aton program. Diri nimo kinahanglan pumalit hin ribbon. May-ada pa ba yana? Pamati ko obsolete na, ano, iton ribbon didi hiton mga sarayaw. Waray na, no? Kuratsahay na yana. Tagdamo ay nga gala. Pauranay. Iton aton karisyuhan man la, no? Para liwat maka-shout out kita hiton aton mga friends. Hi, Ate Myrna. An aton early bird. Thank you for joining. Ate Myrna Amboy Manggupit, watching from Hong Kong. Wow, ang ganda. Igindadasig iton aton mga taga Department of Education, Borongan City Division. Diri na hira kukurian hiton ira pagtutdo. Kay ano, diri na hira magkikinuruo. Ano, diri na mauubos iton ira boses o diri na hira mawawaraan boses. Oh, inabot na adton supply han Department of Education nga mga lapel. Adi, adi, igindadasig nira Ma'am, kuan, Ma'am Erna. Erna ba yun? Oo, basta adi aton kinita. Hala, kalawan ko didi ha Facebook. Kan Ma'am Erna Ador, hiya ini iton principal ha Sabang Suribao, Suribao Elementary School. Aada naton ira mga lapel. Lapel voice amplifiers. Para hi teacher diri na magkinuruo, no? Para hadton nga tanan nga teacher hiton Suribao Elementary School. Oh, talaga tikang ha DepEd. Ibig sabihin, kada 1 is to 1. Baga hit kanan kapulisan, 1 is to 1 nga ratio hiton pusil. Para naman hiton aton mga teacher, mga lapel. Tapos masunod na kuno aton mga laptops. No? Kay nauban niya dihan ira. Kay ano nga lapel na kuno? Laptop adton kinahanglan nira ma'am, nira sir. Pero nasiring, masunod man kuno adton laptop. Una la anay adton mga lapel. Oo, kay maaram kamo, namumuhunan kay iton aton mga teacher. As in, sariling sikap, no? Na-provide adton hin ira mga lapel para la hira diri kurian hiton ira pagtutdo. Just like us. Didi daman, nag-provide kami hiton amon kalugaringon nga mga gamit para la magin effective, no? Dida naman hiton trabaho iyan. So, Ma'am Erna Ador, tikang ha iya ton aton pictures. Suribao Elementary School hiton Borongan City, kinarawat hira. Tanan kuno haton ira mga teachers, may-ada lapel voice amplifiers. Ano daw la adton iba nga mga school? Hala, sumati kami kon may-ada na gihapon niyo. Igindadasig ini nira. Syempre naman, ano, maupay na iton hiya nga supply tikang hiton agency kisa naman nga personal nga hi ikaw iton mapalit hiton nga mga lapel nga gikikinahanglan iton hira nira ma'am. Han una, ano, an aton mga teacher, maghuyag gad an mga estudyante pa han una, diri man kinahanglan hin lapel. Apag kayana, kinahanglan la nira ma'am hin lapel. No? Ano kuno iton aton nga lapel? Kuan it hiya, iton ngani nga amplifier, baga hiya hit gutiay nga microphone, no, nga kon diin pinaagi hiton mababatian hi ma'am, bisan didto hiton niya adto hiton last row nga mga estudyante. Dara hiton nga lapel, no? Microphone hiya nga gutiay. Tapos may-ada naman niya pinaka-amplifier. Amo ngani ginsisiring nga lapel voice amplifier. Alright, kadiyon ta la an aton mga kapartner yana nga oras. Thank you, Ma'am Edna Ador. Oo, photo credit ngada ha imo, ano. Salamat hiton nga update gihapon. So, ngadi kita, Ambal Vicente, hello, Ate Daisy, pa-shout out mga taga Maydulong, madali na iton patron. Waray pa kami didi imbitasyon. Hin-o daw la iton amon friend nga pwede tampaugan dida? An san-o man kuno ini, kon harapit na iton iyo patron, sige daw. Diri ak familiar kasi diri ak dida puro pamatron. No? Sige, advance happy fiesta, mga taga Maydulong. Kapunes Marge, hello ate. Pa-shout out ngadto Barangay Baras, Borongan. To my nanay and tatay and mga kabugtoan, pati na umankon. Nasiring hi Marge. Benz Cardenio, upay nga kulop. Ha aton Ballroom ng Bayan, maupay nga kulop dida. Ngan hiton imo mga kaupod. Thank you, Benz. And where are you naman? Sige, adi liwat hin mapaso-paso pa daman nga aton nakuha nga balita. Kadadamo. Kadadamo hin mga sigarilyo nga mga narekupo han mga otoridad. Tikang diin kuno iton aton nga mga sigarilyo nga narekupo? Adi nakuha didi ha Amandihan. Hain iton Amandihan, Basey. Oh. Di ba? May-ada entrapment operation nga iginlunsad adton mga otoridad nga nagresulta hin ira karekupo, na-intercept. 3.25 million pesos nga kontrabando nga hintulo ka tawo adton arestado. Kay ano ini, mga kontrabando hiya kay ginaalegar mga smuggled nga mga sigarilyo nga nakantidad hin 3.25 million pesos. Nakumpiskar han mga awtoridad tikang hin tulo nga mga suspitsado dida hin joint entrapment operation han Police Regional Office 8 ha Barangay Amanday han Basey, Samar, han kakulop nga adlaw, August 4. Ini nga Amandayihan, asya ini iton tinatabukan ngin diri na nagana. Diri pwede tabukan iton San Juanico kon may-ada problema, di ba, pananglitan kon kuan, kon ano pa daw la ini hiya, kon under repair iton San Juanico Bridge, tapos ipakadto kita Tacloban, ita mga sasakyan, labi na iton nga mga dagko, dida iton ha Amandayihan, usa dida hiton mga pier, dida ha Basey, iton tinatabukan. So, dida na-intercept han aton mga awtoridad. So, hin-o, particularly iton mga operatives nga nagdumara han operasyon, an Criminal Investigation and Detection Group, Regional Field Office 8, Regional Special Operations Team, ha pakigsumpayan naman ha Basey Municipal Police Station, Regional Special Operations Team, Regional Maritime Unit, Regional Intelligence Division, Regional Special Operations Unit 8, ngan hin Bureau of Internal Revenue, BIR District Office hiton Tacloban City. Uy, kay ano nga Tacloban City? Adi man iton hiya Samar, ano? Conducted hadton entrapment operation kontra hin gin-aalegar smuggled nga mga sigarilyo, ano? Mga kuan iton hiya. Kon baga, diri na naagi iton angay nga proseso. Kasi kon mapalit ka hiton mga sigarilyo, kon ini in tikang iton ha gawas, dapat may-ada hiton buhis. So, iton nga gin-smuggle para makalikay nga makabuhis. Ano? So, ini nga sting nagresulta hin pagkaaresto hin usa nga alias Dave, 38 anyos, driver. Oo, taga Guiuan. May, no? 38 anyos, lalaki, driver, taga Guiuan, Eastern Samar. Tapos, usa nga alias May, 29 anyos, babayi, ngan usa nga alias Rod, 42 anyos, driver gihapon. Parehas naman hira ini nga an babayi nga hin an usa pa nga male driver, taga Basey, ano, nga hira adton nahinsakpan nga yun, nagkakapot, ano, or nagtra-transport kay nakada hin sasakyan, ano. So, hala, kukulawan ta ano aton mga nakumpiskar ha ira nga klase hin mga sigarilyo. Okay. So, na-recover dida hiton operation 50 nga ka-case hin master, cases hin Canon menthol cigarette nga waray required nga Bureau of Internal Revenue excise tax stamps ngan graphic health warning. Waray. Waray graphic health warning. So, usa naton nga mga ano-notice ngay-an, dida hiton mga illegal nga mga sigarilyo, kon waray nira graphic health warning nga required hiton Department of Health. So, nagkakantidad talaga hira. Kuan ini, 50 ka case, ano. Kay gimahalin naman kaya yana iton sigarilyo. Dati an tagpira la adton usa ka, ano, usa ka saka. Danay man la adto tagpira adton amon panahon. An gutiay pa kay napalit man gihapon ako, diri para ha akon ha. Kon ginsusugo, pero yana it bata diri na pwede, no. O, papalitan nimo sigarilyo. Okay. Na, han una, natag 7 man la at 6. Oh. So, yana, ini nga 50 cases hin sigarilyo nga Canon menthol, amo in nakantidad hin 3,250,000 pesos. Upod hadton mga smuggled cigarette, nakumpiskar gihapon adton buy-bust money nga gingamit. Oh, so may-ada talaga, no? May buy-bust money. Diri la ngay-an diton hiton drug operation, ano, anti-drug operation iton may-ada ginagamitan hin kwarta. Pati gihapon in sugad nga klase nga mga operasyon. So, may-ada nakumpiskar aton buy-bust money, aton ginamit ha pagpalit nga markado nga kwarta, duha naman nga mobile phone, tapos tulo nga transport vehicle nga gingagamit. Hoy, tulo ka sasakyan. Ano, wala, kagupay pa daman. May-ada usa nga Isuzu utility vehicle, May-ada gihapon Toyota Hiace ngan Suzuki Travis utility vehicle, no? Ganon adto na mga narikupo kakulop han aton naman mga otoridad. So, nasiring naman adton labaw hiton PNP dinhi ha aton rehiyon hi Brigadier General Jason Capoy, nga ini nga malangpuson nga entrapment operation nga nagpapakita hiton commitment hiton PNP nga atuhan adton mga illegal nga klase nga negosyo ngan maproteheran iton revenue hiton aton gobyerno, iton kita hiton aton gobyerno tikang hiton mga illegal nga aktibidad, kay ini diri man ini hiya nabuhis, no? So, hain na ini nga mga nadakop, gindara hira ha CIDG Tacloban City Field Office para hin pagdokumento ngan ano adton mga kaso nga ira inaatubang yana. Violation, pagbayolar hiton Republic Act Number 10643, aton Graphic Health Warnings Law, RA 8424, aton National Internal Revenue Code provision on excise taxes, ngan RA 7394, Consumer Act of the Philippines. Asya iton an ira aatubangan nga mga kaso. Imagine, tulo nga mga sasakyan an binutangan. Kasi lucrative na ini daman nga negosyo iton sigarilyo. Kasi gidadamoy pa man talaga iton nasigarilyo nga mga Pinoy, although may-ada yana vape, ano? Maaram kamo iton nauso, iton na, iya adi, iton na-patronize iton vape, kadak-an naman mga kabataan. No, delikado daman hiya, makababaraka daman, no? Kasi iton daman nga vape, in talaga parehas man la daman hiya, ano iton iya epekto hiton sigarilyo nga di naman hiton lawas, nga nakakahibang daman talaga, no? So, yana naman, ini naman nga sigarilyo, damo daman ini iton na nagmamalapalusot, dara kay mahal, no? Mahal iton iya presyo. Pero yun, pag nahisasakpan hiton mga awtoridad, adto. Alright, an aton dida mga kapartner. Adi, nakasulod na ha dance floor hi Gina Baula Campoto. Hello, ate. Pa-shoutout ha Barangay Tabok, Llorente. Hello! Mga taga Barangay Tabok, Llorente, nasiring hi Gina. Jennifer Gulmatico, shout out from Can-abong, Borongan, Eastern Samar. And Arlene, Arlene is watching from Can-avid. Benz LB Cardenio, adi la po, ate, ha Cantiros, nagtutugway hin backhoe. So, ibig sabihin, may-ada ka dida dako nga proyekto, no? Sige. Baa kay ibig sabihin na nabut-ad ka diya hatiyana, no? Pero may-ada naman kasi mga backhoe, ano, nga mga air-conditioned, didto iton sakob. Tama ba? Or talagang, ano, mapaso dida hiton imo pag-operate. Elmer Boy Barabas, Antioquia. Upay nga kulop dida Eastern Samar, update sa Cavite. Patuloy pa rin ang pag-ulan maghapon. Talaga. Sige, basta stay dry para makalikay hiton sakit, ano? Ibig sabihin, kung diri naman la importante iton lakat, kuan ka na la, stay put ka na la dida hiton balay, no? Arlene, Arlene is watching again. Thank you. Nga nasiring pa hiya, ate, maupay nga kulop, nasiring pa hi Benz. Maupay nga kulop ha iyo dida, ate, ngan hiton imo mga kaupod. Thank you. Tas dida man hin, maupay na la kay waray dinhi ha aton maraot nga balita. Didto kasi ha San Miguel, Leyte, may-ada usa didto nga firewoman, no? Nga parang nag-suicide gamit pa gud adton service firearm hadton iya pulis nga mister. So, ikatulo na ini nga instance. Ikatulo na ini ata nga instance nga naggamit hin krimen in mga armas hiton aton mga kapulisan. Not good. Tikang la han June, ha? Kakano ba adto han nahitabo dida ha San Jose? Di ba? Kanan pulis nga usa na liwat nga abogado, an iya pusil, an iya service firearm, asya adto nagamit hin krimen, adton panmusil ha sakob hin eskwelahan. Tapos, an usa pa dida daman adto ha Leyte, nga kon diin usa daman nga teenager nga nag-suicide daman, ano, tapos an gingamit daman nga armas, nga pusil, amo an kanan han iya kag-anak nga pulis. And then, ya, dida daman, armas da daman hin pulis adto nagamit, misis naman niya adton nagpakamatay. Hala, diri maupay, no? Tapos natikay taas iton kaso iton suicide. Grabe talaga, no, para iton aton mga awtoridad. Make sure nga iton iyo mga armas, sikamo la iton may-ada access. Diri dapat iton na-access iton iba. No? Dapat may-ada talaga kamo. Kasi pwede iton mahinungdan hiton iyo katanggal ha serbisyo, labi na iton nga mga nagagamit hiton krimen. No? Bisan la ngani iton nawawara, nakakawara kamo hiton iyo service firearm, in iton iba, ano, in natatanggal dida ha serbisyo, diri la natra-transfer, natatanggal dida hiton serbisyo. How much more kon iton imo armas de fuego, labi na kon ini in issue, ano, hiton aton paggobyerno, tapos usa ka nga awtoridad, posible talaga magresulta hin katangtang dida hiton imo trabaho. Grabe, grabe. Siring pa, no? Kasi iton aton mga impormasyon, yes, mga developmental and kaulangan ta daman mapukaw hiton mga nahitatabo ha aton daman palibot. Asya iton nga bisan an didi ngani ha Basey, kasi harani la ha aton iton Basey. No? Harani la ha aton iton Basey. Maduha na gud la it hira ka oras kon mahuman iton Maydolong-Basey nga road, di ba? So, adi Leyte, pero kay dara kay mga awtoridad daman iton nahidadabi, yun, aton daman giniistoryahan kasi may-ada ta liwat nakukuha nga leksyon dida hiton aton mga balita, di ba? Diri la it hiya simple nga pagbalita. Yes, nai-inform kita, and then dapat may-ada liwat kita natututunan dida hiton mga balita. Anthony Capito, shout out dida Borongan City, Eastern Samar, tikang ha Barangay Siha lang naman. Ado la ngay-an hiya Barangay Siha. Anthony Capito, hi. Thank you for watching. And Arlene, pag nakamay-ada na ak radyo, permi nadama ak ma-present. Ay, Arlene, Arlene, waray ka ngay-an. Ano daw la kon may-ada pa didi. Kitaan ko, Arlene, Arlene, remind me. I-message ak ha, ano, Messenger. Yon, San Miguel, Leyte, ano? Adto nahitabo nga nagamit daman hin krimen. Nga armas hiton pulis. Aada pa gud kita nga masulod na ha institutionalization iton PNP Eastern Visayas Transformation Program. Anthony Capito, happy Ballroom ng Bayan hiton ngatanan nga namamati. God bless hiton imo program, Ate Daisy. Thank you, thank you. Oras naton, 34 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Kadion ta naman adton aton mga nagbi-birthday yana nga adlaw. Malay niyo, kami la iton na-greet, ano? Hikami la iton nagkakanta. Nagkakanta ba? Nato ginpahalipay, birthday song, balitaw. Para iton mga nagbe-birthday yana August 5, 2026, ada, aadhin para ha iyo. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuhay. Alright, happy birthday, Carmelita. Zaila Patrice Familiar, happy birthday. Ki Busy Archie Mosiños, happy birthday. Auntie Nona Belizar, happy birthday. Oo, basta ngatanan na la nga nagsasalin-urog iton ira kaadlawan yana. Permanente nga iton amon hingyap, magin espesyal, memorable iton imo celebration yana. Pero kon waray handa da man, magin mapinasalamaton la gihapon, ha. An akon kasingkasing puno hin pagkuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Happy birthday! Para iton yana naghaharampang na hin selebrasyon. Alright. Ay, nasiring hi Arlene, Arlene. May-ada daw dida, Ate Daisy, siring ni Idam, in si Ruth, diri ko pa makukuha. Nagtitirok pa aki para sa hingada. Aw, ngay-an. O, kon tipakadto la kunta ha norte, pwede ak sumiring nga, "Oy, Arlene, Arlene, aadi adton imo, kuan. Adton imo, makuri man ada igpadara ngada." Ano iton pinakaharani dida nga istasyon hiton pulis, ha Canavid or ha Dolores? Nga pwede da man nimo dida kuhaon. Kon diri ka parakadi ha Borongan, pero kon parakadi ka ha Borongan, magdadaro-diretso ka na la, no? Ngadi naman ha istasyon. Uy, adi da man hin bata nga linayog dida hin kuan, salog ha Cainta, Rizal yana nga adlaw, pero nasagop hiya. Ano, kay ano daw la niya pagkuan, kay ano daw la iton iya paglukso? Ano, nasiring man didi nga nasagip ang 15 years old na si Angelo matapos tumalon sa ilog. Kay ano daw man an iya paglukso? O, nasiring na ngani, nananawagan na iton Department of Education hin mas mahugot nga gun safety ha mga panimalay pagkatapos hadton mga insidente nga nahindadabihan hin mga estudyante. Okay, Lydia Diray, Madam Daisy. Madam ka dyan, ate ka na la. Upay nga kulop, watching from Quezon City. Sige, mauran kuno kamo didto. Halahi kami didi kon magpapadayon iton paginmauran hiton panahon. Kilawan naton iton DOST PAGASA para iton ira latest nga forecast. Uy, may-ada pa naman naka-orange, may-ada naka-yellow. Okay. Hala, Tropical Cyclone Bulletin number 7, ini nga Tropical Storm Maymay, Kujira. Ano, hala, hain na ini hiya. Okay, namintinado iton kusog ni Bagyo Maymay samtang nagios norte-norte este. Uy, kay ano nga nagtitipasulod ka it im direksyon? Dapat tipagawas ka na, eh. Oh, nagtitipasulod. Ngada hiton kuan. Sige daw. Okay. Natipasulod iton iya direksyon towards, hain na, over the sea hiton west of Ilocos Sur. Nga weste nga parte hiton kadagatan hiton Ilocos Sur, pero iton iya naman direksyon, grabe naman, north-northeastward. Hala, kulawan ko didi adton ira satellite image. Aha. Okay, okay, sige. Pero sana magkuan na ini hiya, pag-exit na kunta, no? So, lokasyon niya, 145 kilometers west hiton Sinait, Ilocos Sur. Ngan iton iya kusog, 75 kilometers per hour. Harani hiton sentro ngan Subasco nga 90 kilometers per hour, no? Tapos may-ada storm signal number 2, Luzon, didto dapit ha Ilocos Norte, ngadto dapit ha La Union, ngadto Pangasinan, Mountain Province, may-ada, parte da man hiton Benguet, ano, sugad hiton La Trinidad, aton may-ada didto mga tanom nga mga strawberry. Hala, signal number 1 naman, parte liwat hiton Ilocos Norte, nga didapit ha Casiguran, Tubtub, ano, Casiguran ha Aurora. So, hikita naman dinhi, mapaso, ano, iton aton naman panahon. Uy, may-ada nira heavy rainfall ngani, ano, pero harayo ha aton. Diri dinhi, wara, diri didi hiton, no, wara kita didi hiton mapa hiton Pilipinas, wara mga pag-uran. Iton heavy rainfall ato Ilocos Sur, ha La Union, ha Benguet. Tapos naman iton Pangasinan orange nga dabuwas hiton kulop. Oo. So, kita naman dinhi, baga kita hiton summer. Elijah Diray, watching from Quezon City. Nasiring hiya, mauran didi, ate, buong araw. Sige, asya, udog. Quezon City, hala, kulawan ko didi, ada ba hiton storm signal? Waray man ada, no? Pero nahahagop la gihapon kamo, nagigin mauran kamo, dara hiton habagat, ano? So, kami didi, waray kabarak-an kay maupay iton amon panahon. John Ray Apilado Bahalan, maupay nga giuurani nga kulop, Ate Daisy, and where are you naman? Oo. Sige, pasayaw. Anay, happy ballroom. Kan Tatay Ingo, dida naman nasulat. Kinahanglan maibanan adton nahi-load dida hadton patron. Parehas man hadton aton mga taga, yun, sulat nga eh. No? Tapos hadton aton mga taga Can-avid. Tapos advance happy fiesta, mga taga Dolores. Memoration family, ha Pagbabangnan San Julian, magandang afternoon. And sugad man didi ha Bugas, Mama Nieves, ni Ma'am Mia, good afternoon. Adaw la kun nasayaw. Hi Apoy Mio sigurado nakiki-ballroom. Ngan hi Lola Nena didi naman ha Campisao. Sige, balita, ano, ito na ato ha Luzon nga aton mga kababayan, ingat. Ay, oo. John Ray, nangangalimot na. Sorry, John Ray. Giurani kuno han NAIA. Ay, may-ada daw man ata mga canceled flights, ano? Ate Marilyn Reyes, thank you for watching and thank you for the heart. Aton oras, may-ada na la kita 15 minutos, ugsa mag-alas 6 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Thank you han heart, whoever you are. Waray ko kakilala dida. Alright, hi John Ray adto Bahalan. Thank you for the hearts. And Ate Rina Tabianan Ugardo. Pakakasulod pa la dadaman hiton imo program, te. Hi, Rina. Sige la, okay man la. Kasi tanan man kita sa gipo, ano, kaulangan ta man kasi magpakabuhi. Kailangan ta magtrabaho. So, okay la ha aton. Diri man kami didi nagdra-drop. Ano, diri man ibinabagsak iton mga diri nakakasulod aton program. Eh, naiintindihan naton, ano, nga tanan kita may-ada mga ginkakabisihan. Maupay na la it kay mga busy kita. Mamakurian iton waray work kaya. So, asya ngani nga, upod daman talaga daman naton it pag-ampo, ano. Para iton padayon nga nagbibiling hin trabaho. Pa-shout out, Ugardo family, ha Barangay Hibacong. Sige, an aton mga taga Hibacong dida. Maupay nga afternoon, upod na iton Ugardo family. Ano yun, madto, nasiring, haha. Waray ko man adto makilala, but thank you anyway. Ay, adi ngay-an hin importante daman nga impormasyon pag taga red tide, iton pinakabag-o. Nagpapabilin nga may-ada red tide iton Matarinao Bay. Positibo la gihapon ha red tide toxin iton mga shellfish meat. Karuyag sidngon iton nga mga unod hiton nga mga puruton nga na-sample haton aton mga taga BFAR, amo in positibo la gihapon ha red tide toxin ha Matarinao Bay. Sakop ini iton bungto iton General MacArthur, Quinapondan, Hernani, nga hin Salcedo. Tapos aton Irong-Irong Bay naman ha Samar, negatibo na hira ha toxic red tide. Basar haton mga samples nga mga pangtion nga nakolekta ha nasabi nga kadagatan. So, iyon, adton mapaso pa nga impormasyon tikang ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 8. All right. Hain na an aton last piece. Adi naman, kopra. Presyo iton lukad. Farm gate price dinhi Region 8, 38. Mill gate price, 50. Ate, dida na la kuno, nasiring dida na la kuno pagbaligya DYES. So, average la kasi iton hiya, no? Ibig sabihin, probably didto iton iba nga mga probinsya, hataas talaga iton ira presyo. Dinhi naman ha aton, it nagdidikta naman hiton kahitaas hiton presyo. Iton klase hiton kopra, lukad nga na-produce, no? Ay, hin kagiupay daman han notisya tikang naman ngay-an ha bungto iton Llorente. Pinangunahan na liwat ni Mayor Cardona aton distribution haton final tranche hadton rice subsidy program. ka kulop nga adlaw. An tag 10 kilos kasi ini nga bugas ngada hadton naabot 425 nga household ha mga upstream barangay makaanga kan ato nga hin Antipolo. So, may-ada nira bugas. Dako na it hiya nga bagay, ano, kasi mahal yana iton bugas, 50 iton average nga presyo hiton kada kilo hiton bugas. So, kanan 500 na din siya, ano. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton naman pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, an ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Ruben, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer RV Da Dios. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, ini pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6, maabot hin 1.5 billion pesos nga pensyon ngan mas sobra hin 267,000 nga senior citizens ha bug-os nga rehiyon amo in nakakarawat na han ayuda tikang ha gobyerno. Sumalangpuson nga nahidistribuir 100% hiton Department of Social Welfare and Development Field Office, kaupod aton 143 nga mga lokal nga gobyerno ha rehiyon adton social pension program para haton mga indigent senior citizens para haton syahan nga semester han yana nga tuig 2026. Basar haton urhi nga datos haton ahensya, yana nga adlaw, August 5, 2026, han alas 11 han aga, inabot hin 1.59 billion pesos adton pondo nga nahidistribuir ha bug-os nga rehiyon. Nakinabang dinhi amo in 267,003 nga mga kablas nga mga senior citizens. Dida hadton syahan nga quarter, ngan 263,350 naman hadton ikaduha nga quarter, kun diin nakakarawat hin 6,000 pesos nga pondo adton kada kwalipikado nga benepisyaryo ha bug-os nga semestre. Sigon hadton report han DSWD 8, adton ihap hadton mga nakakarawat hadton ayuda ha kada probinsya amo in ha Leyte, 136,000 ha first quarter and 111,000 ha second quarter. Ha probinsya hiton Samar, 43,000, ngan sugad man 42,000 first and second quarter. Ha Northern Samar, 35,000 first quarter, 34,000 second quarter. Dinhi naman ha aton probinsya hiton Eastern Samar, iton nakakarawat hiton social pension, inabot hin 31,412 nga mga senior citizen han first quarter, ngan 31,054 ha second quarter. Ha Southern Leyte, sobra hin 28,000 ha first and second quarter, ngan ha probinsya hiton Biliran, 15,000, ngan 14,000 ha first and second quarter. Samtang subay naman haton RA 11315, aton Community-Based Monitoring System kon CBMS Act, opisyal nga gingamit haton DSWD aton datos tikang ha CBMS komo panguna nga basaranan haton pag-identify ngan pagpili haton mga kwalipikado nga benepisyaryo han programa. Samtang ha lain naman nga balita, TUPAD program, nakaabot na hin sobra 4,500 nga benepisyaryo ha 11 nga bungto dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar. Inabot na hin 4,528 ka tawo tikang ha 11 nga bungto hiton probinsya hiton Eastern Samar adton nakakarawat hadton ayuda pinaagi han programa nga Tulong Pangkabuhayan sa Ating Disadvantaged Displaced Workers kon TUPAD hiton Department of Labor and Employment ha bug-os nga bulan han Hulyo. An nasabi nga programa amo in ginsusuportaran nira House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan ngan Eastern Samar Lone District Congressman Sheen Gonzales. Nagtikang adton sere han orientation ngan distribution hadton personal protective equipment kon PPE, July 21. Ha Llorente, 353 nga benepisyaryo ngan may dulong 332. Sugad man, ginsundan ini dida hadton July 22 ha bungto naman han General MacArthur, ha 242 nga benepisyaryo, Lawaan 247, ngan ha Hernani 211. Padayon nga naabot hadton programa dida hadton July 23 adton Taft nga may-ada 451 nga nagin benepisyaryo, Sulat 309, Jipapad 200 ngan Arteche 380 dida naman han July 24. Samtang han July 30, may-ada 776 nga residente tikang naman hadton mga barangay hiton Tawagan, Calao, Dao, Factoria, Burak ha Oras, adto nakatapos hadton orientation nga nakakarawat hadton ira PPE. Natapos hadton aktibidad July 31 ha Dolores, kon diin 1,027 nga benepisyaryo tikang ha poblasyon barangay ngan pira pa nga na-identify nga barangay adto nakatambong. Gintagan hin oryentasyon adton mga benepisyaryo bahin hadton ira mga katungdanan ngan sugad man adton patakaran hadton pag-implementar han TUPAD program antes pormal nga magtikang adton trabaho agud masiguro adton ira katalwasan samtang nagpapahamtang hin serbisyo ha komunidad. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Press